Hello chips, good day again. Well, we're here. We're in Warcq at the Puces Motos, or the motorcycle swap meet in the northern part of France. A few hours ago we left Belgium, the VW meet, and now we're in France. Let's check out some goodies, eh? Loud music for tonight. Ooh, lots of funny things here. Nice small Honda red light bobber. Suzuki 500 twin. $125. Small, but looks good. Well, so you dizzy. This is what you like, don't you? I know. It's not red or John Deere green yellow, but it's funny. And all the usual Chinese mini thingies, eh? Nice. Cette voiture n'est pas terminée, il y en a une qui est sortie de la route et une qui a eu un problème de chauffe et est obligée d'abandonner. 39 à 379 exemplaires. 322 en carrosserie Z-Roadster, c'est en 1939 pour cause de la Deuxième Guerre mondiale. Elle est animée par un moteur XP injection buté de 1200. La vitesse maxi était 80 miles, soit environ 129 km/h. Avec la calandre plate. La Fiat Balena était la première voiture populaire que Fiat a sortie, puisque Fiat sortait déjà des voitures, mais généralement avec des gros spares for Mr. Musty One. A good color. Avait été achetée entièrement en épave incomplète et elle a nécessité 8 ans de restauration. Donc, mais voir si je vois mon frangin d'être dans le... il y a aussi des balades en trikes. Un petit baptême. Joe mopeds. Motorbecaan, mobilette mopeds. Ooh, nice wind. Nice cool wind. Army surplus stuff. Fun for the kid, electric pedal cars without pedaling, just hit the pedal. Juste à côté, il y a la Fiat 500, qui est aussi la voiture. Une tripotée de motos. Je vois là, j'aperçois là-bas une porte. Nice trikes, the biggies. C'est pas coupé, voilà, c'est pas coupé avec le gros soufflet. Voilà, c'est ça. Un peu le type Targa, ça se fait des... Voilà. Donc c'est une voiture qui... It's a Honda, but slightly modified. Well, I made a few vids here last year. You can check them out. I'm going in this year too for the old bikes, eh? In style with all the luggage on the roof. Hey mon petit père! Ah bonjour! Ça va? Ça va? Bench. Let's see. Power. Puissance. Vitesse max. Ooh, 140. FZ1. 107, 193, ZX10R. 193.6 horses, 278. On this bench. Well, Jupes, I'm going to end this first fit here, but don't worry, I'll be making some more fits. See you in the next fit. Bye bye.